Keerella ussini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ante shaale tunnusio. Fayyimmate uurrinshubbara uyinanni owaante halashshatenninna isilanchimmase buuxisiisatenni dagate kasseenya hawaqisa hasiissannota Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro sooreette Dokter Salaamaawit Mangashiti egensiissu. Qoqqowoho Lakkote xaphooma hospitaalera Quuxxote xisso hikkiminni mereersha fanne dagate owaante aa hananfoonni, Tekaan Tesfayehu odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Sidaamu qoqqowira Lakkote xaphooma hospitaale quuxxote xissamaano xaginaate agurranna wole fayyimmate owaante dagoomaho uytanni keeshshitino. Xa kayinni hospitaale quuxxote xissamaano hikkiminni owaante dagoomaho aa hanaffinoha ikkanna konninnino jawu hagiirri macciishshaminnonsata owaatamaano coyidhino. Ane qaaqqu hattonni quuxxote xiwantino. Quuxxote xiwanteenna reeshshaati adhe daamma foo'late akimine dinoosete. Tenne oksijiine afidhe ka'e tewo barri geeshsha umihu Maganu kaa'lanna tewo barri geeshsha oksijiine hatti lowo geeshsha kaa'liteenna tewo barri geeshsha ani gona reetote yee aguroommata Hakti oksijiinete kainohunni tewo barri geeshsha foo'litanni xa hakkii oksijiinete giddono fulte kawiicho lamala barra mulu oksijiinete keeshshitinohuna hakko oksijiinetenni hee'le kawiicho dandaama hoogita refere assite Hawaasi referaarira ambulaanse uminsate uyte oksijiine uminsatenni woleteemmero oksijiine hatti hooggoommero qaaqqu reete ba'ino. Albinkunni hatti oksijiine hooggaa wote Ka'iichira sonka refere assine anino hare daama gobba ikkiwo daafirana hattoori gatayina wote manna lowo tiranspoortete qarrino hee'rara dandaa, heeshshote ikkonoomete aana amadamiwo coyi hee'rara dandaa. Xa kawiichi meessi qae ikkiwo daafira hattoo coyi gataa wote lowo geeshsha hagiirru macciishama. Konni albaanni togoo owaante hoogasenni xissamaano wolewa sonkannita buuxisinohu Hospitaalete Medikaale Dayirekterchi Dokter Hayileyesuus Altamohu, xa kayinni lowo manni lubbo gatisate injo kalaqamase xawisino. Mekaanikaal ventileeterete woy maashinete irko assinanna owaante afidhanno xissamaanora riferaale sonkanniiti keeshshinoommohu. Anfinte gede riferaale lowo manna owaante uytannota ikkatenni ledo amadisiise riferaaleteno algu dino yinanna lowo yanna qarrammanni keeshshinoommo. Techo kayinni koyenni Lakkote hospitaale giddo ICU woy lowo geeshsha xissantino manna maashinete foo'litawo gede kaa'litawo seetaappe woy agelgilootete base injisha lowo geeshsha ninkera lowo qarraati dirrissanno. Hakkuyi ledo baalunku baalemuyu lowo geeshsha tashshi yinonsa. Hospitaale loosu harinshose yannitte assatenni elektiroonikisetenni dukkisantino dijitaale doogonni dagate owaante aate aana afantanno yinohu Hospitaalete loosu harisaanchi kalaa Yooseef Yottehu, hananfoonni haaro owaantubbanni hala'ladu dagoomi horaameeyye ikkannota coyi'rino. Qoqqowu Fayyimmate Biiro ledo halamatenni hattono Gobboomu Xeenu Ministere ledo halamatenni wo'ma ogeeyyete qajeelsha uyteenna hasiissanno maashinna tennera foo'late kaa'litaata yaate. Konni albaanni anfummontenni gede kooviidi tonaahonsote yannarano mageeshshi qarri giddo sa'nummoro la'nayitena hakkuyira hasiissaata ninkeno base qixxeessatenni techo jawa haranfoommoti owaante tenneeti yaate. Tini owaante tenne ninkera hospitaale callano ikkikkinni qooxeessaho hee'raahura settu woradi geeshshira rifere assineenna daanno mannira owaante aate dandiisiissawote yaa baxeemmo. Qoqqowu Fayyimmate Biiro Sooreette Dokter Selaamaawit Mangashitenni massagantino gaamo Hospitaalennita loosu harinsho towaattu yannara fayyimmate uurrinshubbara uynanni owaante halashshatenninna islanchimmase buuxisiisatenni dagate kasseenya hawaqisa hasiissannota huwachishshino. Fayyimmate owaante dagate iillishate looso loonsanni hee'noommo. Iillishate loonseemma looso umihunni dagooma hanqaffino fayyimmate dagate iilla gede owaante afidhanno gede kiisensanni birra baaxxitukkinni balaxxe amaddino kaardenni shiimu waaginni kayi hasiisanno owaante baala afidhanno gede konni aganinni daga hattee kaarde afidhanno gede loonsanni hee'noommo. Hakki kaarde afidhu gedensaanni kayinni hikkiminnu uurrinshuwa dagganno woyte owaantete ledo xaadino ደግሞ xa'mo noonsa dagate በተለይ islanchimmate ledo xaadino lowo xa'mo noo daafira islanchimmate ledo noo owaante qoqqowinke giddo uurrinshaho loonsanni hee'noommo looso la''atenna Moodele ikkitewo uurrinsha ደግሞ wolehono leellishate hattono daga affe ደግሞ ninke loonseemmorichono affayi hakkone owaante afidhanno gedeeti dangoommo hakkoye la''ateeti. Qoqqowu amaale mini meentu, wedellunna dagoomittete hajo uurrinshu komite gambisaancho dukko Ayyelech Ledamoti ise widoonni, hospitaale dancha uurrinsha aana afantannota kulte, haja la'annonsa bissano gattinota hasiissannota wo'manta irko assitanno gedeno qaagiissitino. Taje elektiroonikisetenni xaadinse horoonsi'nanni gara haaru garinni horoonsira hananfoonnitaati la'noommohu. Baxxeewo garinni quuxxote xissamaanora qansoonni maashine no. Tini maashine lowo bardene woyim jawa mitiimma gatisa dandiitanno maashineeti kowiicho qansoonniti. Kuyi albaanni dange towaanyo assinummo yannara hospitaale tini la'inayinte gede mannu daanno kawira owaante hasire daanno haammata mannaati. Haammatu manni daate kora ikkeehu maati? Uyinayi owaanteeti. Uyinayi owaante woyyiteewota, rakkeewota, ollokkeewota ikkase kaiminni mannu haammatu daanno. Tennera kayi ruukkinyu jawu noonsa daafira halashshate hospitaale tenne halashshate looso loonsanni hee'noonnihano techo tenne aggaaxxamenni towaanyo assinoommo. Hanafo faayyate kayinni ollokke gooffe ka'eentinni dagankera owaante uyitawo injo aana haja la'awo kifile baala halante ka'eentinni rakke gooffa injo kalaqquro danchaho yitawo hedooti heedhaahuna. Boranu zoonera moollete korkaatinni darantino qansooti assinanninsa irko lubbonsa gatissanni afantannota xawissu. Darantinori sufo afi'rino akatinni garunni fulate wayi hoongi fonqolo ikkinonsata coyidhino. Daliili Qaasim. Kuni Booranu zoone giddo Dubliqi woradira moollete korkaatinni darantino qansootira yannate geeshshira fooliishshidhanno xaawaati. Xaawahono kummatenni kiirranni qansooti umo worte afantanno. Xaawaho mootimmatenni kayse hallanyootu geeshsha irko assinanni hee'noonni. Assinanni hee'noonni irkono lubbonsa gatissanni noota daramaano coyidhanno. Qarqarshammi ijo. Muli yanna kawa assinanni hee'noonninke irko lexxitino. Assinanni hee'noonni irko Booranu daga gatissanniiti noohu. Wolqa hoogginnorira, godowii noo amuwiranna qaaqquulleho baxxino garinni irko assinanni hee'noonninke. Anini horii dhabe laftan dhumu. Kawira daammahu mini saada'ya gooffeennaati. Woloottuno togoo dano xaaddeennansaati dagginnohu. Saadankenniiti bashshoonku galle hee'noommohu. Sa'u xeenu yannubbara xeena gana hoogasinni saadanke gooffeenna ninkeno qarraho reqeccaamboommo. Kawira dangummo kawa irko assinannanke lubbonke keeshshiishi'ra dandiinoommo. Qaaqquulluno sagale afidhinno. Jajjabbahono hattonni sagale aamantanni no. Yannate kiiro daramanno manni kiiro lexxanna moolle kaajjase kaiminni assinanni hee'noonni irko ikkado ikka hoogaseno daramaano kayissino. Deggarsi baay'een godhamuu jira ga'aa miti. Irko assinanni hee'noonninke. Coyilla kayinni mannu kiiro ledo heewisiinsiro ikkado dikkinno. Ikkirono uyinanninke irko mimmitu ledo beeqqine intanni hee'noommo. Nami wonqamne. Mitturi noosikki manchira mittu maanki lowo coyeti. Dandaami bikkinni irkinsanni hee'noonninke. Assinanninke irkonniiti lubbonke keeshshitinohu. Konne batinye daramaano noohura ikkadu bikkinni gallanni basenna irko afi'nanni dihee'noommo. Wayi qarrino noonke. Moollete korkaatinni daraminno manni kaa'linanni akati giddonni fultanno gede assanno tiianni loosamanno gedeno hasattonsa xawissino. Wayi pirojekitubba loossa qarrunni fultanno gede mitte doogo ikkaseno coyidhanno. Qarqaarsillee Waaqan waliin nu qarqaaruu jira. Maganu fajjo garinni irko assinanni hee'noonninke. Konni albaanni baatto loosi'neemmoreeti, saadano ce'ne hee'neemmoreeti. Xa kayinni mitturino dinonke. Ninke kayinni kaa'lotenni hee'rate hasatto dinonke. Xeena ganannoha ikkiro wixi'neemmo gede assineennanke, gorsu loosi aanano addi garinni illachinshinkero qarru giddonni mulenni horo fulleemmo. Nama ilme namaati, ilmeen namaa akknu. Xa hee'noommo akati manchi beettira lowo geeshsha ayirrannoho. Konni garinni sufa dihasi'neemmo. Gallanniwi injiinoha di''ikkino. Barra arrishshu, hashsha qiidu qarrisannonke. Sammi yine manni anga la'nanni hee'rano ayirritanno. Bashshoo basenke hinge hee'ra hasi'neemmo. Waa afi'nummoro qarrunni fulleemmo. Babbaxxitino ogimmanni qajeelte ikkadimmatenni looso kalaqidhe umonsanna maatensa irkisate yuniversite eate kaayyo afidhinokki 12 kifile rosaano hayyotenna ogimmate kolleejjubba doorshansa hasidhara hasiisannota Daayye Pooli hayyotenna ogimmate kolleejje egensiissu. Kolleejje tayxee diro tonaa lamala aleenni higganno ogimma deerrinni mitto kumenna sette xibbe ikkitannore qajeelaano qajeelsate qixxaabbinota xawissino. Sisayi Kebbedehu odoo anno garinni qixxeessino. Kolleejete diine kalaa Zelleqe Shoddehu kolleeje sa'u 10 dirra aleenni ikkitanno yannara 12 ogimma daninni haammata qajeelaano qajeelsite fushshitinota kule, tayixe dirono gobboomu deerrinni 12 kifile rosaano gumi woffi yiinoha ikke leellasi hedote giddora eessatenni haaro ogimma dana lende qajeelaano adhate qixxaawo assinanni hee'noonnita xawisino. Sase ogimmate dana haaro fannoommohuno tenne agro processingete. Kunni gedensaanni gibirinnu handaarinnino fajjinoyinke tenne wona yuummo zooningenni kaima assine ka'ne gibirinnu handaarinnino gama gama ogimma fana dandiineemmo gede fajjo uyinoyinketi noo daafira kunni gedensaa iseno hedote giddo eessineemmoha ikkahona xa bashshoonku nootano jawaachinshe haaruudde fannummotano hasiissawo gibaate wonshine mannu widoonnino ikkadda ikkewo manna deerru fajjaaha injineringete zarfey digrete maassame COC deerra 1nni kayise 5 geeshsha keename ikkado ikkewoha dikkote aaninni heewisiinse hasiisawo qajeelsha tenne zarfenni adha hasiissano uyine xa eessineenna yaw qajeelsha uyitayti afantaahuna. Kolleeje konni albaanni qajeeltanni noori 1,300 qajeelaanora ledote tayixe diro deerra 1nni 5 geeshsha 1,800 qajeelaano adhite qajeelsate qixxaawo guddinota kulino. Xa kayinni ha'neemmo yine yaw 1,161ti umo ha'neemmo yine ka'ne qixxaamboommohu xa wossananteyo revision assinoommo noo bayicho ikkadimmate xaqqa'minummoro 109 tacamaare ha'neemmo yine ka'ne aqqandoommona konne kageeshshi 15 ogimmate daninni deerra 1nni 5 geeshsha 1,300 anga nooha taasaabe assine tacamaare 1,800 ha'neemmo yine tendeemmo. Kolleejete layinkina tekinoloojetenna industirete ekistenshiin handaari sooreessi kalaa Ingidi Ijjiguhu uyinanni qajeelshi qarqarunniha miinju gola kaima assino garinni ikkinota xawisino. Akkawaawenketa economic rodire kaima assatenni ninke uyineemmo deerra 1nni kayinse 5 geeshshaati. Ogimmano lemoo ogimma ale ogimmaati uyinanni keeshshinoommohuno xaano uyineemmohu hakkoyinni qixxaawo assine hee'noommo gedeeti. Kolleejete layinki diine kalaa Taammiru Tasammihu kolleejetenni qajeelte fultinori haammata qajeelaano uminsannino ikko addi addi industirubbara loosu kaayyo horonsiraano ikka dandiitinota xawisino. Loosu kaayyono haammatate noo yaate. Kawi fultaa ooso konni albaano addi addi basera lawishshaho Hawaasi industiriyaal paarkete giddo haammata ooso te'eo yaate. Uminsano tadarajja'e gobba loosu kaayyo kalaqqeori haammata oosooti noohu yaate. Konnira ninkeno duucha industiribba mulenke noota ikkito faffe noo industiribba ledo rileeshiine kalanqe jawa ooso e'aa gede lowo looso loonse afammeemmo yaatena. Qajeelaanote mereerinni hedonsa xawissinorino qajeeltanni afantanno ogimma daninni dancha ogimma afidhanni noota coyidhino. Xa kayinni eummo kawa tekinolooje higganni noo raga baalanka xanna'e xanna'e harinshose higganni noowa baala afa dandoommo. Egennono afi'roomma, timirteteno tukurate tunge jawa geeshsha rosatenni egennono afi'noommo. Hakkii saeenna muwaano muu looso xa kawii ninketi fildenke agiro ikkito agirotenni kawii fullummoro maa loonseemmoro tasfu noonke muha adhinoommo. Seerimale daddalaano dagoomu aana iillishshanno miico gargarate illacha tugge loossanni afantannota Daarrate woradi gashshooti egensiisi. Woradaho daddalu maareekko lallawinna wodho aana illachishino qajeelsha geexaanotenna daddalaanote uyinoonni. Kaasi Jombollihu qixxeessino odoora Indiraas Beqqele. Qajeelshunniti qara mixo daddalu amanyoote suwashsho assatenna seerimalo daddalo ittisatenni dagoomu horo buuxisiisate ikkinota xawinsoonni. Battala massaginohu woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Mulune Keamohu coyi'ranni, daddalu loosira bobbakkinori dagate horonsi'raanchimma balaxo uyite loosa agartannotanna gobbate seerinna lallawi garinni massagamate gadacho noonsatano xawisino. Xissamawo zeegi kalaqamayi noohu umihunni allaggicho ikkitino sagaleeti. Yanna sa'inota itateeti. Konnira duuchanko halaafinatu noonke. Higgeteno xa'misiisaho. Gadachosi maati? Mabtete yinayiri qoossote. Qoossosi maati? Afe isiwii agarrayi giddeetano fula, mabtesi kayinni xaqqa'ma, giddeetasi kayinni wonsha, hasiisawo waagano garuyi kula hasiissawo yinayi tikikkilete. Awaajjunni higgi fulteyo higgenna dambete gari hariha ikkiro wole akkawaawera Itophiyu giddo assinayi gari Itophiyu giddo loonsayi loosi gari harara dandaanno. Woxxe ikkiyo gariitaati nooe. Darrate woradi daddalunna dikkote latishshi borro mini sooreessi kalaa Abbaayne Amalo isi widoonni, woradaho afantanno daddalaano gobboomu deerrinni fultanno lallawubbanni massagantanno gede kaajjite loossanni afantannota buuxisino. Higge afisiisa giddeetankeeti yine xa konne looso loonsanni hee'noommo. Seerimale doogonni lophate Arso adderete woy nawaarete aana, katamu nawaare aana ikko geexaanote aana hasiisannokki xiqime afi'rate waaga leda ha'rawo naggaadichi aana horoonso assinanni yaate. Hatte likkenni demo yanna sa'ewo laalcho isi umisi bade fushshikkinni marre minesi iilliniro qaxxalle irmija adhinanni yaate. Eraasu iyeleyye yanna sa'ewo laalchooti bilo iyyadderaajje hatte likkenni demo wolootaho aanni ha'ra hasiissanno yaate. Hakkuyi gobbaanni marre qorqorsha assinihu gedensaanni, regulate assinihu gedensaanni afi'nanniha ikkiro and kuni naggaadichi godda'amaa yaate. Higgete hunda hosiinsayi woneninte gede qorichuyi usuruunnino ikko woxuuno qorichishama dandaanno gariiti higge worantinohu. Qajeelsha shiqishinohu qoqqowu daddalunna industirete biirora daddalu maareekkonna fajjo dayirektoroote ogeessi kalaa Taammiru Gonsarihuno, seerimale daddalo gatisatenna geexaanote qoosso agarsiisate aantetenni kaajjine loonsannita buuxisino. Fajjo fushshi'rikkinni aye manchino, shemmaacheno ikko, gilleno ikko maamarano ikko aye manchi daddalo loosara difajjitanno higge, wodho difajjitanno. Hakku higge sainoho yaate. Higge sainohu wona mayyiinoommo koo'o qorichishimate iima daddalu fajjo nookkihu, daddalu borro nookkihu birrunni kageeshsha kageeshsha usuramate kageeshsha kageeshsha qorichishamanno yino. Hakkii sainohano astedaaderaawe irmija qaafo adhinanni yino. Hakkuri baalu isiimaati ikkitaahu. Qajeelsha beeqqitinori uytino hedonnino, qajeelshunni ikkado huwanyoote afi'ransa kulte, sa'e sa'e waagu lexxonna islanchimmate xe'ne aana leeltannota hajo la'annonsa bissa taashshitanno gede xa'mitino. Xa kayi horonta ajinshe abbine takkule kiilo, mitte kiilo, kiilote ruuwe xe'anna uyinannihu qaru korkaati maati? Lawishshaho, hattee takkule kiilo rosiisaanchu alichaame baatto daye adhaahu motorete jawa birra fushsheetina lame lamala godda'amaano korkaati noona aqirbootete ajase qaru korkaati afa hasireemmohuraati. Gobba noohuno waagu badooshshi shiimareetilla, lowo jawa badooshshino deerahona. Kayi corame lame sase shoole kiilo ikkoommero, sase shoole litire ikkoommero coramaa waagi miilla fooliishshiisha dandaawona. Tenne la'ewo daafira miillanke makkitaano ninkera bire murrumma birra qollenketenna shoolenna onte manna xe'eokki mannaati maamaru giddo fushshinoommohu. Awaajunni higgi fulteyo higgenna dambete gari hariha ikkiro wole akkawaawera Itophiyu giddo assinanni gari Itophiyu giddo loonsanni loosi gari harara dandaanno. Woxxe ikkiyo gariitaati nooe. Kalqete deerrinni sagalete hoongira reqeccaawinori godowinni noo amuwira saihu lamu dirinni xibbunni lemiina onte anga lexxitinnota kalqete Yunisefete uurrinsha xawissu. Somaale, Itophiyanna Afigaanistaane labbinori buxane gobbuwa roore qarraho reqeccaabbinoreeti yinoonni. Yuniseefete xawishshi garinni kalqete deerrinni mitte biiliyoone ale ikkanno meentinna seenni taaltino sagale hoongira reqeccaawino. Roorenkanni qarraho kora ikkinori olunna kooviidi fayya hasi'nanni sagale afi'nannikki assitino. Kalqete dagoomi sagalete wowera balaxo aanna sagalete amanyoote irkisa hasiissanno yitino Yuniseefe. Taaltino sagale hoonge qaaqquullu fayyimmaranna lophora mitiimma kalaqqanni nootano buuxissino. Yunisefete taje xawissanno garinni, mitte biiliyoone ikkanno amuwinna seenni taaltino sagale hoogate kaiminni harammaddanna shotinore ikkansa buuxissino. Ledoteno mannimmate giddo hasiissanno shiilonna mundeete anje xaaddinonsareeti. Wodiidi Eezhiranna Saara halalli woroonni afantanno Afriku gobbuwara taaltino sagale hoonginni amuwunna seennu mitiimmate sae aamaminoreeti. Xibbunni layina sette anga ikkanno amuwinna seenni shotuudde, leawa anga ikkannori kayinni mundeete anje xaaddinonsareeti. Amuwunna seennu taaltino sagale afi'ra hoogiro wolqatenna huwanyootu anje hattono ilate yannara mitiimma xaaddansara dandiitanno yitino Yuniseefe. Taaltino sagale anje Qaaqquullu buqqeete lopho qarrira, roso huwata hoogatenna albillittete heeshshonsa ragunni massagate mitii'mitanno. Yuniseefe Awuroppu kiiro garinni lemoo lemootenni kayise lemoo lemiina lamete geeshsha tonaa lame gobbuwara assitino xiinxallonni lamu diri giddo calla sagalete hoongira reqeccaawinori onte bixxille onte miiliyoonenni lee bixxille honse miiliyoonera luphi yiino. Kuri gobbuwano. Afiganistaane, Burkina Faaso, Itophiya, Keeniya, Maali, Niijeri, Nayijeeriya, Somaale, Suudaane, Wodiidi Suudaane, Chaadinna Yemene ikkansa bandoonni. Kalqete Yuniseefete loosu harisaanchi Kaatiriin Raasili, kalqete dagoomi rahotenni qarra tirate qaafo adha hoogiro tini mitiimma ilamate taraabbara dandiitanno yiino. Amuwu, qaaqquullunna seennu aana kalaqantanno taaltino sagale hoonge tira hasiissannotano guwursino. Taaltino sagale hoonge ajishate, bullee, sagalete zayitenna maxinete shiqishsho kaajjishanna illachinshe loosa hasiissanno gede Kalqete Yuniseefete qaru loosu harisaanchi Kaatiriin Raasili duure sokkasi sayisino. Odoote buenke BBCti. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo Ante Shaale Tunnushiho gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.